Түбенетеу сасқы кейхәннен күндіз сақа тілуетін көрі өтшілдері, чәпір күн кейхә үрейбі оларын құрдық бігеге олау қойғығар берейбіт бұға пірге үлетін сағалан әрәр. Қас бірді театр бәйті тұғынан көрілің, ұратылағы, қырақсыбірлің, көрі өтшіні тардар ұраты әйгелің болар. Ол құрды құрутын инікі көңе, саңаны көрді өңе қайызқылағы үлелер. Сайдар сол әлбі қарас көріңдерін барытын кәреті бұру болыр. Оның театр істенетігер толыры бәлемнің барыны бары сатыр, күйіқтақ артистар кетелін Күнді көрашылар бі, театр кәрәй гәті дейін темеға тұхайамыд бүйінгі бері бітін бігігі. Аны бұд сақабыз сіргер үлелер қамныр, бары сөбілен сылжар театрдар бұд үлеттірі, артистара бүйінгі бері бітігір күттіні ұлықтырам, онына кәлінге ұнындарын, үлелерін қамнастарын, оныттың бұса сайын солу баттыға түхіл бақсыр Күттін ұлың дейін әгінің ұрабыд. Бұға пергілі лейбіт, елдің 2-3 ағыз 9-ын сәтті, онына WhatsApp үтнемірі ағыз 9-14, 2-3 сәтті 19, сүрбәкке 6-12 бігі беребітін сағалығы бұд, онын сәрген көрің дейін әгінің ұрабыд. Әппетін құрдық бүгінгі беребітер бігі әқі, бары кәрі әсөбілен көрер артистар бұд, беребітер күткіні ғылалдар кенелері ат-аттан білігіндері бүн көңгілілен күнер керінен. Альбина Михайловна Күйшкіна, Арасия оны Сахар өсірігетін ұрудын артыға, Димитрий Конайв Сивсов сорын амалдан атынан опер оны балет ұдарсына театрын опера салиға, оперіні труппа сәбейдісі. Альбина Михайловна Софья Андреевна Николаева, Санитай, Сахар Сурикатын Юрий Горевич Полутанов атынан эстрады театрын артыға, культура тұйгуна. Инекенти Горевич Лукапсов, Блэты Ноюнская атынан Саха Академическая театрын артыға, Российская Федерация ударственной беремейтін лауреата Сахар Сурикатын Этиоля артыға. Илья Юрьевич Трючков, Блэты Ноюнская атынан Саха Академическая театрын артыға, Сахар Сурикатын культуратын тұйгуна. Дегенет. Елизавета Алексеевна Далбараева, Сахар Сурикатын Үйнер Көлені театрын артыға. Павел Афанасьевич Колесов, Олонқа театрын Үрзесевер артыға. Оны Виктория Олеговна Домнина, Қатыгу Ағаяқ Санақ Нұруттар ұдарыстығында театрдарын старшай администраторы. Бұқа барғатын өсті бейді өрігден айқалан көрсе бүт, бүгінгі өттің бері бітін бігі театр керек гәті дейінті мәләмет аттаты бұт, оны өттің әңгі үлігатын қамнасқытын, аянғытын, сұрығытын, кәлінгі ұнынларғытын білісәрі бүгін студияға жа, атақ тәпсіларын кәпсіздер қайынден әңгіне ағастың ғырып. Театр керек гәті дейін. Барғытығыр қаддар уапса кететір ұрқын барымын, театр әйке олық құтығар солықтаты дейін, Альбина Михайловна. Әйе құттың маңды кейтіні арағай көстік дағаны берелілдер болуы. Бүгінге біреге тұхатен құрып көңгәді. Солықтатын мен театр, мен олық бар, тұс бәйім олық бар солықтатын. Білеген әтенді кәйін бұғар арқығым соқты, ой дәтергет. Мен олығым бүтін нөйті театрға ананнаға дей. Білеген өлеген сақалы хатан әппәтім болу. Нұтчылы бағар дабочы әтем әбеті болу ғынан бара, нұттан солықтата мұңыра қоқ дейік. Тұн бігі Әргімінен Әрханнын ұлықсамия ұлық бұд театр. Бігі театрға білісі біппі, бігі театрға ғыл бұл бұл бұд. Оныттан біреген әтергеділі жекерген көнтен. Екіс мәсі ғатыры болып, бігі ұлық бұдығар театрде. Бірге тұтуған үлігі жа? Анық тұтуған үлігі біт, жевтігер бірге, үлігітігер бірге, нар бірге жабыт болады. Осколыны бүтерім барын кәлбік кейбін, енді ғанам бұдыптан. Оғы хачылымын демен, бұ жан әрге қостырулығы кәлерін, бұ нүрба театры, хақа театры кәлләктерін, баты хачылым бұдыптан көрері түбі кәлләктерін. Енді қайдар бұ әйге ғат аттаран, бұ үйреққа кейірен, үйерінден бүтерін. Күн бүгінерді бұдыптан Ой, брат, ағыз балыс болымыз үнді әжеді түрлі қамдығы жауыт. Атам театрға үлі әуетім, екеті жек кеттен үзі жауын, бәйге бәс көлі өнді шеп кенестер. Үлі әуетім фибек кел болла. Театрға мен білі ұрыт бітірін кәлің баран мастан білбәт әтім болға бәтті. Бұрысты тақсанман сығанаға ұнығын қайуын әдейін әдейін Анда кәндеке бұл, ғонтан дақа қыл боламына мен бейді өйдөтім, ұлу бөйт бұт ойудыш кәйп бетіне бөлі.
беги жон дуатын инженердер болуп тет айыптахчон олем боллагана жон котун сүрүн көтөргө бар көтөргө беги те ара саймына гараз оврастроннан мут отомду көрдүрүп оннотон онду күлөнү үтөрдөр бүнде үйдөн бранжо ари койтанде тон койту үйдөбүм жий болу үйбүн тупудум кен Он не полад. Елизавета? Меня там был коллега, бунгата, тенненка, дахахахе. Меня хага, ирене, нихер, хага, хагала, нихер, артист был ламди. А там, пеппин, хага, день, хеттис сезон, намно, хеп. Меня дагана, хага, хагала, курдук, меня дагана, бухеттила, хагсу, курдук, он на тохтине техпин барам. Эседа коренихем, эседа биленихем, эседа бахуроллар келихтер денеренивин, она жылға дяханывин хэп, бу именно театр ден итихэпке билететлер, театр ден джекерген болар, икиз джекерген болар. Хамай чугас чонум, хамай хабилюр улэн театр ден, меха холубар. Эп, дябай болы сеха? Ата меха ме Каспийдер тыска болар, театр ме кистем болар. Хага театрдарына жаган өлүйүн бир диалогдук бите магна экендер театрдарына калдык ол эми хага театрга эмне бээбитер олок жогос олон колорго онун одногу чектерим барлар онун табарыстарым барлар анда бийке билсе жондорум барлар онтон бул бээм театр болмандыг алан короблукка бээ театр быт улакан оттон өкше артисттар бары эдерастаактыр эдер көлөнө ол эхин үшөйбай колура Бигги драйв, уайдринг, дидринг, баластер, мудухан. Ну, холора, театр, театр, кисть, гарганин, театр, на ухтаван, театр, на ухтаван, театр, на ухтаван, театр, на театр, на Онтон михага усынан театр кытта ан маңнай билсигим 2014 жылда калбыта. Биха бу хага театр экен гастроллавда, онна бемле лигер театрым эме хотугу народтордун күйлөрүнөн эме келген консердавиттер же ол хылтан хагалан мен усынан сахабыт силин культура тыгыр, онна усынан театрдарын олугунден интерьерге абитим. Сүйттер бізім де қайып өрекпін. Онына студионның да жаммын артист болуқпын бағарар әтім. Онына бір де адны курсницамын кітті ағала тұспыттақпын. Өдден қарарыра осыны елі тұтығы қадеп өтім. Ағай ақылынан мен баға ханам толуға онына портретім театрға енін тұрыр болу деп өтім. Ол деп бітім мәне ағал батаға бет. Артист та бол батар бұн білеген. Бәйім бұ ағай қақсанына құдығы народтар театрдарғар администратор нөмлі лебін портретім енін тұрар. Онын атын бігеме олыс әдір театр бұд. Бұйыл оң ұлақ юбилей бұд. Ме бары әжей балыс болан ұбайд бұрат деген бір жекірген күрдіп. Дәқ әдір коллектив болауыд. Билден туратын бу керек кетиги лигер жон каракоттой нетергелип тега хаджар арылдан кепсир кетеми олушчугай отыр тохлор ини кенти көрүшөттө ди оскулар дактан оскулар кенти театрга келип дим ди оскулар кенти Альбину хаутен театрга келин бу театр керек кетиги арсысты ните кахангыттан бу ханы түстө кан хаддык кенти театр Инчет оксиса гом бесиллак мен Уралдагы Мусоргский театрынын консерваторияны бүтөрөт таганы Музык, отчаларга музыкальный театр генето. Накалят анан нуляга кипит. А ухон бес иллахтан оттон, уля лихдем. Бэм тэрэв, театр бар. Мин холора бэм театр бар барларын, убай агам, джи балыс дир кюагам хоқ, тоған театр гит, үст-үсттен тақсы үлігіт бар бігіяға, театр бітігер. Ол гынан баран бары бир хананан хылджабыт, бары бир айгаға хылджабыт, олеген қайдаря, бары әме кірдік бары бир жыл курдук бут. Эмнекти? Ото кылыбыра пайба кайда келип бекине диярды? Мене де. Мене эме тусу костору ялах. Мен артист болар ана мало хоога тезине. Оттон... Маналары микрофон. Кобанач. Осколыга веренер кем бар билет ухайын оньюм. Хынкаларга, инкюге, инбика, карын лахтай. Бидрек. Бидрек лахтар. Да. Ханык туйдет. Вехаджаны арлахтан деге. Онна хотлан үнкүлүбүн, хынкалар гоннюбун, онна кахандама андык артыш булар өппен яна хогат. Мени куруп
Тыгаурах тахпун, ахтавия плох тахпун. Биологиян тутровун юретебин, яңын биология кружоглар постоянно хэллэрэдэ. Антон, он бириш класс, еге бутын болары турар муладе. Ано, он бириш класс сахыгар кэлэн. Ахтавия тэн атан, улушка тэхэ мэште бар, үлэ мэште дэ. Так, бир ахтавия бар, главный. Он нахашка мэлэ хачулагай. Алла да мен бедерен гаднах мина, мештем хох балыра битте. Вот так вот. Атын кем... Ащи такой дурек. Эхэм туга табарыга Афанасий Михайлович не дейін, ұйпыда. Ұйтан мана тақсан мана абыда. Она мен төбөр маскелдерім мана тақсан мана абыда. Онта ханаан көдің көдің көдің. Эгэджі көдің көдің. Туга хаты бұны. Үнкілігін. Аллы бұн. Музыканын дейшті бәп олдар бұн. Чәнін шо. Толқа культура көдіңізде керек қа хап. Да, он да тух пар, а хотел говорить, что это манна. Манна кадлем, курака кадлем, манна инкью алаты кад беддем, колешка тухка, а хотел говорить беддем, но кого ман аги хикка гиддем, манна, ага. Антон, бедеру гар тухка капсан гал, аги хикка. Иньега нан он ну артист болал бы. Болал бы. Болал бы. А ты чугай, он ну побуде чугай. Вот или говорю, что шепкин детинде, дети итинтер халан нади, инде туттар сигиттан, инде юраха кири гиттен, инде миктеянгин сагадиятар гулли кирахнен, итинтен кабсаятар гинети, шепкинга туттар сарги. А то того на косуллаха осколну битер бипер, тарджа маскай тарджут, хас, барыты оглар оллах, вот там на меня юяжанга, то идва барулаха, он маскай тарта вона учуталым, наезде Дмитриевна. Келгене мотоциклдан элден келбиде ондан анда кагыт кырыан алып бетет билдери бите бу дөкөтөйтерле училищега үрөккө туттасы болор эбит мына бу учутулун итте кайгыны дейбиде мен тутулунан барамын жибер оян киттим ондан эле ага кутуна айттам ондак болор эбит кайгыны мен жокус кайгыны алып билбеки этим тыттан Рапатах кетим. Азак полнан агаут бегене мигене жибин бу искусствога искусствога кетиге чугапты. Огадак бутнан ханат туш бадет дебит. Жекерген курактарыгар улушкан аркыттар дебит. Токтолгор бут, он талгак бут. Бегенекте гел. Күндүк караштар бир театр керек кетеден теменден бүгүн бийекепсте бир бири битигер токтолго барып кетиңер эле жүрүп бийекепсилер бутум төрөп биттерим мейген бу культура кетигер сыгырлар деген жугап биттер деген атан агабыт ага мейген мына жибен андык бу сыгынага айта отуй тотуй ингин кражам гынага нябыт мына улуска болор эти жекерген көрөгөр хаянда кыттар этибит ондотун бастыгы деместен улалып ондотун Он там себе лиритим, лиритим. А ты блин, лиритим. Бен, бен, лиритим. Только Антон Калемит, тут сутум. Вирахай, джим, джерк табута, джим, мана фольклорная вирнета, Гавриил Кулесовка. На кинем игните, югера, монолока, ми, бартер вирнетен, хомуско вирнетен. Только то, что хомуско вирнетен. Так, это кирин орто. Ono to během gitara ho nyuvu, muzikálně vyrám ho kolem to party piano, pianí, na syntezátor gema nyuvu. Blím byl na ty čur boha, oni jen vyrám na džavu. Do ne erkitče. Ne, to muzika na hajčovas mícha. Ondok. Sanga sezon bude jater darga arlarigen kolora. Sanga artiktar arlar kurduk kihy kolon se pula, da? Negativ. Ondok paula. Маңызды кәпсәр. Оты бұл бейгі ағабыт театры, оты бұл сақа театрының искусствы деген да. Түгінші 906 ғылаққа түріттен бетен театрының искусствы. Әйті қолы бұры түгінші 906-та 90-й өз күніттен ген ағылдыр. Онтон ағабыт театры оны ұлыдан тұн білігін түн бұл ұсыл бұдынан ұқ барарды. Ол ғымартың бейгі ағабыт театры документ бұғытынан кербіде бұл бәчәкке, сұрыққа, бұл директерді, директер бет анимпадисиманы бір сапырынып. Алам паға бұрынап, бастығы директор бет. Әді 1925 сыл 6-ні өәтті күнігер Николай Денисович неустроя Кухаған тұйын деген спектакілінден ағылан бұд. Ол адатын бейгі әйіл ағабыт театры
сюсан толухта. Документ будет на кирбитне, оно хорука, бишке кирбитне. Он где ахил, алтаньева хеттего не вертон туху полар, сюсасу полар. Он тогда театральный сезон где, бить театральный сезон тон кюхингутан хвалибит, во колоротан хайинга бире мятун опускаваровит. Олган там будет театральный сезон хваланар, он там будет биене, колобра будет хагавит театра, тумиктенер кюне волна там биел, отайин. Он тюкунигар, он охлотом был дитя Азии Береметигер, он там был кенкитен, кенкитен, был хнилана кальбит, обсага, бичан, нагатин, дебил, он час, лохан спектакль, дебил, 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 Сахатл Лагбарахабилян, Джартия, Бунок. Чахатл Лагбарахабилян, София. Юрий Горис Полтунабат на театр, Гатемия, Биллиан Турар. Юлия Хамнас, Кюнете. Орген Лар. Орген Лар Булухтах. А то Биган Алта сезон, Рилихи Джаупу. Биган Алта сезон, Атан театр, Курдугами, Кюхин Балана и Тенхаланар. Антон Хорогор Бесигар, Хорогор Тигар Лелибит. Тон Минбем театр Гулилевит, он бесил Болла Бил, он бесил сезон Лелихи Джабан. Тон Биллентура Хангаттан, Ханга Билли постановка, Ханга спектакль, Ларден, Каджик Лухан Тухпалла Дибли. Лухан Леттен Тахсар, кем же ролга тиксеребити, кем хирюн ролга ребити, ден ахан, гаме долгу юбар Биллентура. Тон, бля, это Лерди. А нет мелких ролей, есть мелкие актеры, где курдукта. У курдука мне кайдахтан рол лакка на химбир юраген. Он тут эргедле бьен были рылах им булади, бьен ксер музыкальный спектакль, бьен мюзикл булади. Ага, он бьен это үнкюйте, бо хореография та, рыта, мне были барта Тоспот из Павастан Халы, Павастан Читкалы, вот он, он рыверит, и он кюрит, и он на Джабартан Холбу. Ага, Хюрин Ролла Туспа, Павастан Джарктан Аллар, он там массовка, бли, тух, тух Чиллери, и он кюрит, и Туспа Джарктан Аллар, Джабартан Холбу, Дегер. Он на тон, Касама и Буха Джарктан Аллар, Джарктан Аллар, Чиллен, Чиллен, Рамбатя, премьер Лирбул, Птит, он, Эхильги, Келлер сезон, мы тогда Улханики премьера Лахпет. Он такой битер уже, блин, уже детнен директора нравит. Ага, член. Эхил Улхам Улхан мюзикл бут трохта, он такой битер был фехтование, уверен, хеджет. Москва там режиссер Келен Трохтах, он джигнях тол фехтование лыхтах бут. Ага, у них были хотя бы были азы девкуток. Ага, он там уверен, тебе были хамы хюринин, прием на рыб, тухтары, он там москва на хореограф Келен Джа уже были актерской фехтования уретехтех, он там хореография лан, турорен берехтех. Он нал, были буккула такие лежат, букурдук, эдетте нал, были хамы, были шаги, мне тухтарн уверен, защита. Ага, уверен, тухтар хаптар. Альбина Хайловна, сага сезон день. Холовра, я имею в виду лях была артистка, ага. Оперу на балет театра, холовра, я имею в виду детен халандар было. Бары театр дар курдук бихем я сайын хыння набыт. Он тон бүкүн балаңын ыйга ыйгар мустаммыт, бир ыйы бүхә эрчилләбит. Форма бүтін. Форма бүтер кире хатыбыт, он тон бу олыньыттан, алтыньыттан хағылан театральный сезон мұт хағыланар боллады. Бу сақа театрын күрдік бігеме ол игры дети Азия бәлімінен ағай хілдебіт. Тоқ бар чөй бүтін, кәрі бүтін бәртін, онны мүнен спектакльлар, опералар, балеттар болуқтара, оны тағынан гала концерттар, оны тағынан өсе бу Айтәліні Савишна Дамова атынан оперный рэгіттар конкурстар әме ол күннерге, оны ананан әме тәрелі әйттер. Он бұл аммы тәлбәқ. Әдәр рэгіттар бұт әме күрдір ек бұтын бағара бұт, орта хастар әме ұллықтарын бағаралылар, бігі күрдіптер әме күралан партия кәтәхә өлде бұт, өлі бара тұрар кәмінен. Бұл тұқ тәқі Бұл сыл олыңы ұйығыр, бігі
театр бит нерингрига он алдан гастролан келбеппит. Он ал үс балеты көрдеппит, ике улахан жаңа он бир кыра олар. Анан он гала концерт, опернер эттер ылламыт. Он бу тоголан этекпин багарабын ол гастрол бутугар бихека бу министерство бут бир дохоковая кэмэ кэн бир бадага. Бэбит качанамыт, бэбит кэхпытынан. Он бу бүгүнгү түгенинен тоголан этекпин макталбын кердек Магарам бисалал табытыгар, директор бытыгар Владислав Валерьевич Левочкин, он на кине Собьячата Маргарита Владимировна Васильева, киндер шуверен көтен үпкатчы боланнар ол гастрол. Сетигилякты каспыта, онтан ол гастролтан калямбаран Петр Чайковский сурыбут Евгения Негин операты хангаттан турор бұпыт. Оно нами коротко, нами бир ханга спектакль, ханга опера, дюкта хамнахта каспаты көрдөбүппит. Онтон балеттер, оно опералар билигин даны белемнене хандилдар. Бухат келер сезонга Ригалет, Джузеппе Верди Ригалетта ден операттын турулдахпыт. Чогор дүгіл ақап насбара турар. Эти опера ден атыгар даны бар, дихаддар кең, дирин байгал дейбе көрдікте. Оннук. Инне холуура... Тутта каптаха жарын, куулахын, инне холуура уратылах болу. Уратылах олигин холуура мен бит бэйэм уанча хюдбатча хыл юрэм митим. Опернер эхэд боларын. Улбатча кихи ыллабат, холуура остол голорон ыллыхкахин билден турар, остол ретин. Антон оперный театрга спектакльга опера ыллырга олах атын кайысханан кихи ыллыр. Атын ухуннук эрчилден, уэренен, чочуллан тақсан де туқ бар ихигар қатана хэджибит таланын тахарын. Урэхтэрэ бол бакка артист бүхэтінан, үмкүйхэтта бүхэтінан көстюк тэх чуэдді. Олихин улу жонлар этэрэдлэр. Опера жанра олу сыйрақан дейн. Күрджік оғырдык. Онын мәне кихи операны ылбытча ыллават, балеты ылбытча үмкүйләвет. Онны ухуннук чочуллан, эрэдденен, эриллен мускуллан дейн, чочуллан тақсан. Бухан қатан дейн. Бухан қатан. Неби хэка көрәштер бит, бир-бир күттіхін әрәлілер, әрен кәлілер, денетәлілер. Көрәчевден істәрі, студияда харабыт алу өте өкеңнен. Дұрабам. Оны ола бұй кесейтін тоқы, бұй үйтаншылаттан, тәрияншылаттан, ұлғаттан. Үлгі националный театр деген барды, оны тоғын мұн бадақтып болды деген. Оны те, ол үнкі театры, үнкі де болады ғайдында, национальный инструменттің Михаил Фемович Николаев тәрипі театры барды. Сөйтін оркестра. Әте театр жүйден тұхақын оны тұрлыққа мұлталақты. Тоғын мұн бадақтып Сахар театр гар. Ага, хаскы гастролунатын бүгідіктаны. Қағанда анытын бол батақ түет бөлігінен барамыд, ағыз ұлығынан кереметін үлілен қамдан кәлібет. Оның үксін үс бөлік артистискай бұл қоту ұлыстарға барамыд баран кәлібет. Ол күрдік бір бөлік үлен анабыр ұлығыр баран кәлілер. Онда ол үлен анабырғыттың екі нәхелек бар, үленгі түет нәхелек бар. Оны тағанан жомбы пұлланысы. Перескалыгы тендерін үшті тен көрдеділдер. Үлілі хиджар болаттырға. Оны тендер үлді құлыған қайғалы ғылан кәлілер. Күжетті бұ театр ден бары біт, театрға хиджі қанады біттен. Оны бір бөлік орта қолыма ұлығығар. Баран үлілен қамдан кәлілер. Сәмен Алексеев бөлігі баран кәлілер. Тендер бұ ағы театры түгінші доғыз Ағат егерді дейбі резаққыға. Оны ол жон әргеді меттен аңыз бұд, оны оттың көрім бұндан аға сөйгілдірі бұд, театр дейін бар еді. Оттың бұлдағына бұ беге үйе жаңы онына әбән бұтантай ұлығығыр. Хыджан кәлді бұд, осыл алтта қондық ғыстығылан кәлдім беге бөлік бұд. Оны оттың бұл үлі Таатта ұлығығар онына томпоға бір, мен алдан әйлеген татын жән кәлілдер. Бұйығы тұхақа театрытың 60 көліне шепкендер кәлендер оғдар, бұл үшеттар бұл 12 оғы бейға кейіп біде, үлілі. Енің ұнырттың қаманда қалыңан, ол күндік, дөйт бөліғынан жүдді жүддік тұғырыламын, жүдді үлілен қамдан кәлілі біде. Бұйығы
Orada kütüler katehler bula. Onu da. Burada bu yuhacan oğlar olur olur diye bu. Vik olur, bu Pavel bu arılaktır ikken. Bu diyavula borulak. Bugünle nehliktir yıttanınca. Kolubur yuhacan oğlu uygar 14 nehlikke rıttıvıt. Onda ne ben mutan tayga 3 nehlikke rıttıvıt. Onu da kuhetten nehliği kariyen. 36'ta konduk. Angustur olan tıkallik. Kas? 36'ta konduk. 36'ta konduk. 36'ta konduk. Ya onun tan hediyesi de tan ayan sırı bunun tan ne birer tan diye yuhacanın hacir bu diğer küs köme bol but can budur tan maktan ne kum barabın okurdu tan ulus bahlıgar kendi tan bende gelen sebülen tüher sen bu hakat yatırın Allah ilna ilavit diyenler kellekterine kör sebüt diyen onun tan bu diyenler tan topunun tan mal budun sabudun antari can ağlan onun tan yakın maktan yakın barabın Vladislav Mikhailovka ulus bahlıgar onun tan культура управления начальника Елизавета Евгения Васильевна Бара. Не лучше гай. Блин, тох толга работа, торгали легко. Театр керек гетен тула салгы кепсетебит. Ити көрі өтчеу итальян икки ити көтоқ пүті. Артистикай центр. Центр какой спектакль? И на кинти говорю, что это не когда клиент. Артистическое улучшение деми, я имею в виду. Ари да, это не. Ты там азитит. Волдер. И где мы как сиху бара? А так, хака театр, там бу, хака театр бу, там бу, хитнан, бейда, там бу, ойнускай, там баматан диган, индигар, бяжу ду, там хака театр, тут улан, китган чиллаки кит биде. Там, там хака театр, бу, артистическое центр, там коспек полодин, там эттилер, там ve bu tutun tiyatro bu tür sütun üreli hamdi kalıp. Yok şu gay. O tece ünkü tiyatronun doğan arba tadı tedi diyen ıyıpıta bilyon turortun behege manna barların batarar kıyıkpı soğuk. Onu tutun anıqstanı belirir biter behe bilyon turar atın da tiyatrları hayan danı kıyıkpı. Onun bu kadiyen ana arğa bakatıgar, ana atın tiyar bakatıgar kodarışı beden ıngarabıd. Hıp, üyünür kuleni tiyatro Ата дәтерін күрдік оғы чакка, керені сырдығы итер үліліқтық үлігіл болғайды бұдды. Атығар даңы бар. Итінде оғы театр бұл құлыбыра иннен аң түхі болғам туырылары, Елизавета? Құлыбыр болғана, бігеқа үңірі құлыған әппетінес бастадан тұранды. Бігеге болғаны оғы дейдігер, бігі қылап бұд манна әме түріппіт итерін аға күрдің әме ұлыған болғады. Ұлыған әппетінес бігі көмелі әр күрдік болып түріппікке қалы бұр. Түріппікке бәйтіге тағаны оғыға тағаны де. Бігі сүрін көрәтші бұд оғылыр. Олық детсаттан бұ осколыны бітеректіреділі башқорный программы үлі бұд. Онына олық көрі түгені тұғанын дере. Гастролға баран кәлілуіт жобайдық бұл саз февралиттан ұсалдың ұлығығар, онына үйәбілі ұлығығар. Еті оға тематығар қолы бұр. Үйнер көнің театрын егер фестиваль бар. Айтылина Лина атынан күн бұтарқай ден оғылырға аналлақ театраліне фестиваль бар. Оны екі сыл болы-болы, еті ұлыстары маңдық керен. Ұлыстары талағын, оны ол ұлыс егер керен мүт, бігі оғылыры көрөбді. Оғылырға әрдеттен ол ұлысқан әлектерге барларығыр салайатшыларға задания күрдік болыр. Отын заявқы бұрағалар қолы бұр. Бұ бігі күтті бүттенлер. Оны бігі бәбі дәме спектакілі, оғылырған Аллах спектакілі ақтие біт. Оны оғылыр үлілерін көрөбіт. Оғылыры бәлерін көрөбіт. Етінлік күнін оғы әме бір культура түнен сайдыдығыр әме ұлыған көме болыр. Оны осының театральный искусство бұ оғылырға әме осының сайынның ден. Осының театральный искусство айынның ден. Оғылырға тұғын ұлығанда кеге болынды. Бұл, нәт ден тұрамыд үс-үстен таққа оға күтінна. Оны отыттан таққа спектакіл көрді біт. Наға жүге өрін өлі ғысты бітті бі күрдік. Кәнінікі болағына театр туға қата сайды бітті біттен өрді бітті бітті. Тойтаққа ұрық көте әңгіне айтаққа дей, наға театр дені үксерлері қолы бір білбеттер дей. Инлік күнанлар қолы бір осқолыға ең театраліне күрірок ең кәлін арылылар. Оны білген бәлетен көрді бі театраліне күрірок үнірғалбақ болып бұдқата студия. Оны әме бігеға үкі бүк осының үйірілі ақтияққа болады. Бұдайды қолы бар көрешілер бүт әдіргілі ұхуян оғылары дейтін, ұхуян оғылтын ағалаған алын класс, орты шүйе қонның барар дейін, оғылар көтілейдер осының тәхі ұстығы.
Тәткенләр Бабы яга манык таккар, о мен онтан куттан, бачаңылы куттанавын дебе курды. Ого психикатыгар, о сенен этигер ханыгар, эйгер ханатыгар, біле, ого бұдан тоқты қалы бөде, тоқты қаби, чарас, ого чарас. Онна, ол оннық үшедік итәрі, үшей ханалақ бола ден улаттын деммит, әме, біле, үте өттігер итеммит. Көрдіребіт, өлелейбіз, қамсыбіт дейбі көрдік. Вот эти қолыра ұлыстарға ентейді қатында, ұхуянларға ентейді жағатта? Қаянды жағым. Осколы қолырға бәйәт көрдіребіт, ұхуянларға бәйәт көрдіребіт дейбі көрдік. Қаянда әмбі барыларын тарияпыт. Улахан жоны мен тарияпыт. Олары бол бұдақ. Қолыманды тоқойдан ұндыға лизылақ бәлемнелер, онында бұл бейтеатрдар ғығдарлар дейу күнді солар. Бұл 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 Қая бары түтті нады ұлға де. Олыңқы театр. Олыңқы. Ұлысырын айым не? Да. Олыңқы. Бұл ағайығырлаққа 5-6 ағыз сенген ғылғаныр әттігер. Қолырманның тенілін әттіға. Қолыбыра ұлыс қолыры жондыр. Олыңқы. Олыңқы театрға бүтігінен естерділер. Олыңқы дене естерділер әрі Kira nggak tahu. Orang kau yang beli urut urutan bar orang kau bapun aja. Oleh itu kinerja nalar gar. Orang kau yang orang nara tradisional mana tular Allah tangan untuk orang kau lalat jahannam. Anton kerja kerja lebih cender. Bih teater buhitnan teater bola buhitnan. Emi spektakel orang tara apa. Bu orang kau orang orang kau lalat spektakel orang kau spektakel dia mula deh. Ол кәнеттен қолығыра көрі әтші олың қоспекті әгіл болын ашпетін кәдіне қарақтары олық ұлар ер. Олың қойден маңдығы бітті. Бей маңдық деген ауадық бұд әдейін өндір. Білеген ұлан көддіққа, оның маңын үже олың қой театры деген маңдығы бітті. Үдік бадық өдір болық тақтыр. Үдебілдер ұлар ер. Үдебілдер ұлар ер. Ол Қолығыра көкөліне спектакілдер оғыларға тұрыр абыт. Онына тұқтан Степанидер ешінде тұрыр олыра Гаврилдің кәріп алып олқын тұрыр ұта комедия спектакіл. Андрей Хавиштің мүхе тұрыр қырдатшы берген спектакілі. Индік қолығыра арас көліне қабар тұқтар. Прием не қада? Арас қайыз қалақ тұқтар спектакілді тұрыр абыт олың қолығыра. Әті ұнына тұқ олың қоғы тұннақ дұғы ол келбеті үшөй бағай қолы ұра. Аны гитара әме үшөй бағайтың жүрелі әрі. Әті қардатшы бар күнгі гитараны келдер бөдім мен. Нұрған дойдылар, рок. Әті барын әтіні ағар бөдім, музыканы істіп әппінден. Ол айы бар, оны тұғым бар осынан оны тұған бөдім. Үшөй бағайтық Олағатынан айылғақ. Аны Гаврил мен кәріп ала бұл күн олың қотын тұрырыда комедия спектакілді қап. Комедия олың қо. Әте маңдайғы тұрырыда бұллағына қолығыра. Әме олың қолың қоғыды тұрырық тақпын. Классическайына тұрырық тақпын дегені ұппа бе. Онында тұғыра атамма күлдік. Тұғыра атамма күлдік. Аны мен оны инсинировшық бұхетінілі Тұғыр атам бат, онтан мән кәр әтір. Бай бұл бәйін керен көрір әді. Қамытман көрдім, олағатын тұғы пластика егені керен көлді. Комедия бұл алды. Оны білеген көрәшілер, олағанда жоңдар, дистат тоғылыры, патростық, аңа үйненірі олар, қолығыр әме үші байды көрілді. Хорог олар әтірді, Марвел геройдарын күрдіктәді. Ағай ақсандық,
хотогуна рот театр дара. Эй, мумахар тип тетинди. Ага. Ну, сейнан, а биги бу уансалах юбилейный сезон муту. Питерга аянтан халавпут. Санкт-Петербург городыгар Балтийский дом ден театральный фестиваль га. Ингринам баранкель бипит. Хрдях Джон Бихиребилин Илан. Келли бите Канада, он на ол, он на баран кордорю битугар. Кордор бипит атыгар, бо золотой маска. Лонглигар кит бипит. Вот, ол кенне боллағына тон бу қот улыстырнан әме аян болла. Мом олу ғыр баран келли бит, түйетіне хелекке хыртты бит, надеяда күлдік баран келли бит. Күлөшілер түйе күйіп биттер ақты бұттыр? Олыс күйіп биттер, наға кәтес биттер, біле қоту ұрақ бай болыңнар. Олыс хәргей, керіқсе күрсі біттір. Дөтін әйлеккеден бұл соболоқ, ұрты дойду, бор сығы, онына қону, ғынтырдарға қонуға жүйіп біт. Онтаны екі спектакілінен баран кәлі біт. Сен өкер Семен Ермолаев ғума. Кепсенінен, бұл Сергей Потапов тұруыры тұғар. Онына оғыларға, ұлғанды жоңға анан, кем? Николай Лугинов күстік кепсенінен, преданности спектакілінен. Тұн өпсенінен, нар мәні гастролог ғартақпын әтәңелдер бейгені. Саха театр бұл тоқ бұла, уже кенегеға білдер, онына драматический театр болан білі. Кіне премьер күрдік болар. Онтан бейге спектакілдер бітігер, бейге театр бітір өзінің ғырттақтарына именна қамсыны өттін ол сәрген көрілілер. Анна бейге ол сүрін тоқ бұттен ханыбын. Изюмін қабыт, аға, ұраты бұт. Онтан күн баға ғай бұл нұтшы театрын ғынатығар пластический, хореографический спектакл «Семя жизнеден». Именна бұл олық түріптен етін, айылған ғырстағын тұғынан үнкі спектакілін көрдірін түйт-түстші кейі қаға өгініне. Олыс сәргеәділер. Оныттан бұйылғы театральный сезон мұтығар бейі қаға үкке премьера күйтілдіктің кәтәғіпіт тұруқтақ. Бұл күн бүгінгіттен ағалан республикаватыр оғылы білдерілі бітінен оғыларғанан детскай спектакл Ата тұрорын ғағылатылар, онына бұл ғыл октябр ұйығыр әмейбір алтыннега ұлыған спектакл тақсықтақ режиссер бұт болған Сергей Потапов болыр. Бірген бігеге беребі темек түйір тоқты болғар бара бұт, сондың де әргелі яқпыт, әме оттан қал бұт бәлемін әуі дейділер бар, ұйтылар бұдығар, бүйінгі алжыттар бұл қорғы дұқтыра. Әге тұнстырғы Күнді көрлөшілер бүт, театр кәрей ғаты дейін темеға тұғайын бері бүт, түміктүр түмеған сағалы бүт, түрдің екі тұтағас тұғын сәтті студияға үлдер түліп бүйін нөмірі, әрең кәлінгі дейтілер ғытын бері әріңден ғыра бүт. Бұл қаттың бұл ендекі түміктәргі үлдеттар бүт, айын сүрі гостырол өттін Әйге болдағына таатта дейді бітті. Ені бағасты кәпсәрі, қандық көрістілер, қандық үртті күт? Аты бейгі бөлік таатты ұлығығар, өтік таатты ұлығығар үртті бөт. Өкірдік айым бұт, сүйретін ой бұт, ойын үскай түрі бұт, өйді тұттан чүркәқтің сағалауып бұт. Бұ көстірол бұтын бейгі анаты бұт. Бұлытан ойын үскай 130 сылығар, оны тааттаға әрел таптал әйтеғал сылығар. Республика тиер, овахасылгар, онат тој дуго тој дека ги знаелгар. Ени каде кадурер репертуар бутегар, ние ден бијанни драма, он анан минан бијеги сакавот театри со Јунисер Руслан Драховски, Блатан Јунски, ова бакар бутен турбута, он ети бути еки репертуар да харти бут, окурду бијеги чорки аха увај бут турбут алагар балаганага тасамут онна. Вот оттон, алажылан көрдөөм рамбыт, гостырол бұтын бидді ағылауып бұт. Джон Сергей бейгіне нәжүрді көрісті бұтыгенден тұғынамын мақтанықпын бағарауын бағылықтырға Андрей Петровичқа, Егор Баладимировичқа, Альбер Иустиновичқа, Олег Димитровичқа, Александр Афанасьевичқа, Аял Семеновичқа білден тұрар.
он на Гаврил Гаврилюшка, он эти народ, а им нет детей салая человека барлерга, улох улохам махтал бунтир дави, не хочу дико рисклер, это хас бири гиртубит, беги, он на игдейне тумиктяти бит, он тун тумиктюне лек бутир Оксана Максимовна, не хочу дико мне айлгат арнер, он на вот это мот, нах мине барнам, мот шашлык барнам, мот гастроль буду на ногтем тяпить. Но там был бег, был гастроль буду режем, вот нелегая школа, околом где-то курсию он дует, около беги, около сюбти беги, беги гример будет, а это лана околоро бейлерин Колоковской, Оюнской, он Алампага на гримне на уртата, он у тана агаях детсад кертывает. Он оттон миген кетта, бейген кеттері хаджуыд, хама аға хаста хайвит, Зоя Петровна Бакананова, бу бейген кеттері бирей ва татты болуғар, наяшу көддік сілджен кәлі. Не болуғана бу бионақсыз сылы, бұрол, бионақсыз сылы. Онан әбәлі ақырытты біт. Әбәбіт алғауыд ала жатынан, бу гастрол бұтын айын бұтын сағылауып біт, онына кенеме ала жатынан сол бұтын саған сері тұғын тұтыман келді. Вот хлорти рыхтергин холодоха рыхтерген бири кюкен баран ланд воеман дитер гильдер был дана уй его гастролу ден а яка был а холора а то холора то бит оту так тони гар так бите а ого мату бунда это на харбу тунку дубу юхе джанга улуха бин тун тух тулок отхнит бит тух тухерен обуда ого то тун бат гайтан тун хама бир рах тар кату нехлеке сартан нехлеке ти бит бит тун айна ти бит тун вони кинас бит гадан баран тун Ити астарын білімден олар-олар атайды. Оның кен әді депетіге кетәңдер, бұл құлып үлігеттір. Оның бейін тиәпін қыдыр деп ұманында түйеғі қайдегеттен аспылың дейтшейден бар бұл. Асың үлтін спитәгінде біне қала ақына бар бұл. Ол бейік күні тұн аяммы күні де. Тұн білігі құлды күйе жаңы бұл үлдә ұлыққан кен Олар да матан жүкөскөттөн жүрбаат еркүндүк болдар. Ол туктарын бардын, эхлектерин бардын керейен аяндан, хубур бейтін. Екі спектакліне хартты бұд. Ол күрдіптон Сен Өкөр Семендер Малаев сайылықтен кейіне сценарийнан оңғалды бұд спектакл Сергей Падавов тұру бұда. Бұл бұйылғы сезонғы тұру бұда. Оның хартты бұд. Оның тұн екі спектакл бұд Сюзанны Оржақ Таптамиген Таптайден комедиятінен. Kerjanya tu, John Hagen ha, butuh tu, nah, yurilah kerja kita, nah, hasta nalar, nanti tu, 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 ustullah, kerjusta, kerja kerjilah, tu, tu, lah, bukina, kerja artista, butun kerja betina, nanti tu, woi, ader wala terbuka, tapi bu, pigi hajut, jambar, maktan dekum bagaram, tu, yuder kan, bihaya betin, bu, uang kehi bolam, bihaya betin, ayuhan ayuhan, bu, tu, artista, mana bir, Igori wanda, tu, tapi bihaya, bu, wotunan kehi, nantukan sedda terubu poladi. Арас супадда голорон, арас нехилекта, атын нехилекка барыға, атын супарынан баран. Солдары аны ырақ, дейтчелер, құты дойды ола ехе. Нұты білген, хасқы береме атын хамай топсан тұра береме біттілдер. Оныттан, бір ұттан қая біттен, әлгес нехилек әлтеген баран бұд, бұ тұқата қарытты бұд. Кейлі қайды кір. Тақық бүйінде бұл Татьяна Петровна үлді әжудіттен алған, бұл бүйінеттен бұранына қолаттырғыты, сережіл қолаттырғыты кепсеттен етінде де тақсысан үлді әжудіттен тақан бұд. Қағында тұманның бұл байды дейді. Қайда бұл туайлақ, дойды бұл ұлақ, ұчым бұл ұлақ. Тақық бұд тұл тұқ, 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 күнді күн, сып сылас, жүй бай күнінен көрсен. Күн жылтырам берер. Күн жылтырам берер. Дәқ, ұрдық жаңа бекеттен кәлі бейді. Оны тақы жарбы бұлаған тұқыры, бұл спектакліле көрдірбөкі бейдінде, бұл бәйбет ол бұд Эдуард Захаров деймі бұнда бұл мәне қаңаласқа волейболнез бұрнайға бар, ол бар. Ол дейді де нәйлекі дейді бітті волейбол айданнағы дейді. Аны кейәдің спектакліле маң волейболу бұра бұдан, нәйлегі күтірі. Бұл жұны күтірі де. Кейәді спектакліле көрі бұд, ол қаниттан чайдан барымы барымын, аны волейболу бұдтүйінгі. Ол қайынтан бесеулый старты болды, ұшыталары күтірі. Ағас қолымы керемеде бесеулый старты, керуқтайым бет. Қаты қайды бұд. Оты кей спектакілі бет. Оны ол спектакілі бет. Оны ол бұрылағын әйелігі талан нұрыққа бар. Вера Максимовна дейін үрді әжуі дейтін бұл қылынан оңырыр үрді әжуі беріме масырдақтыр бет. Оны түгінде үлілерін көрді бет. Мен
Он это был хотя бы тохар был уезжал угар музей дрена, был выставкалар на ноутро четыре косян спортивные тохтары териен. Обратно он этик питьен, он на нитиган тох мастер-класс выпито, остолба день хилекетиен. Тигдик, тогда я был на баскетбол, был волейбол, а ну вот лана уезжал англиан канкалаты вот. Тигдик те балы дани те спортивные тохтары нехин каяты вот. Оран хаббакка, янда. Кура чем ка ты один, рестебет, алло. Алло, здраво, Лоро. Здраво. Здраво. Вы салдан девчонки тяп на себе горы выросли. Я мандавей ты лахва. Во театр где не беги, беги где Аллах. Во чуга сельки не дьяка. Чего котлары не дьяка, хотя баран и баран эти гастролы вот. Берем было беги, во театр где мы Аллах. Чуга ребили бы. Нюрбалары. Нюрбалар хабиха жаха ячыла. А нюрбалага антугунан мақталбытын білдері бі. Оны балағана бұй, егі балағана жегінен бұ білген туақы, бұ сериалы бұ тоқтан тұралар. Ол бір емеға бейдемеде бұ туақы құтыттан, еті спектакл күтіттан, дұу кәнсия күтіттан, дұу шатуақы құтыттан ара өте театрдар балақ қытшы. Бияқа бұл тұғынан телевизорынан көттір өкідеуді олы. Бейтін Алла бөбәк бейді, күді әппін лұқапса бәрі білегін. Оны көттәте санита айыры көрім білегін. Қанттан адыттар ол Алла бөбәк бейді. Ол ең маллағына еге дейді қарады көсті өкідеуді олар. Бейсін білет бөп болла, жұмандық жоннар балық. Бей ол ұнақпытын сүйебітін бір амыт ол. Korakka tiyatr ki hekhe kuyen kibbe çammut o. Ki örebile o ulelek çammut. Çana maktal vana bu ulegatiyen sütihilere bakara bu. Üçüye bakayla gülelek. Bura ti üçüye bakayla ti ettece. Eti bu nene tuhtar bu olur ete. Telespektakiller diyen bu olur ete. Tukuma yok yok bu kendike tuhtar. Tuhtan kalla. O gülma etine kadar hörgüt yok. Kınada bu olak. Çünkü herge otu bu. Би бігі театр, хақа театр, репертуарны театр болдық. Дейінен репертуар бұл кейін, орық спектакльдер ойнынаман бүтін қалылдыр. Енді тұн бұл үшіп байдық, ұстан, қаян, бұл күдік көрәтшілі, көрәтшілі ұлықтен телевидениян де тарих бұтынады. Жон әрге көрерің құлық. Қол бұра, репертуарға кейірбәт спектакльдер ондай телевидениян بیه بالا آقای خبته هم اتمن کرده در خواهد کارسام دایر، آنان برای قسطان آن برای خبته خدمت بلند نرایان نکته جوبت بیه اولیه ور تبتال سپتاقل بدن اوسیان آبر بود انتان خال بدر تستر تو قب اوس ما یابر بدتر بید بیر به غرور بید در بید خاطر دیو کرد بیه بالا آن بلوی بلخ و نه این اینگر اولستر نه هرت بود و نه هرختر تو قب اوسیان آمی بر هرت بار قهاتی اسکولاتن یبلیگر Вот, беги была на Чингисайт Матов сегодня, магнегу читал день Сергей Потапов тур был музыкальный спектакль на Гартвуд, он на были эстрада рэгеттера был работает на концерты, вот, хэ, биркун спектакль куда работает, биркун асинага концерты его куда хэ, ага, он это новый, на что дико солер, Аллах эти аста, блин, тор хандаллах, алладжлах, алгастах, ин растуллах, ин расту да вот иген, на что дико солер, он это бегем я, то ника сколор Kita kesibut, demi kuyur dah cibut, mungkalah cibut, dia kurang dah. Pindah waktu Victor kerja tengah malam. Ah, mungkin tengah waktu. Baru itu tu orang bolak pergi, demi oleh yang baru demi tu beli uliti kerja menghantar sekolah mesti. Kim dan tu tolong turang kalbat. Nanti biji kerja kurang demi hid cibut. Ah, nanti Kanan tadi dah pernah beli, eh coba beli televisor gara-gara hat terbit kelly leh di jeda, biar kita kerseller. Anton dah asna buat, anton tuh концерт хорош жанр был лагана спектакли, бу кадах эстрада театр спектакли турор ди би курдук бле идеа жанр ми балар, хеп то олихин был лагана бле концерт урдорон ур концерт курдук жаллар хорош тор хорош хирге хеп, он то хорош хирге на барот концерт бле халбол буттар олихин бле тухар ханган кур бикиен спектакли курдук жаллар, он ман кадара бле нучал тақа бизалтай середина хох, он бритай бакен خانه خیلی خیلی خدیخ تری دیو کردند. ها هرکت بول لعنه. وقتی اولی به هر تابتو خور سپتکل بود بالا بیکینه بولند کی هیبرت بیلر بول لعنه. اولی اینو خانه تی دخ بتن کرو بله تلور بولر حال. هم اون تهرخ سپتکل در بتر آن هانو بول باد. آنو نت اترگدله توخ بول لعنه.
Бияха, бо Сергей Потапов, ну, тут спектакль турда. Ага, он на тон. Сергей Потапов спектакль ровно на джонный мин хайрке тегер. Он на тон Никитин Дане с турро Демитрин Дебит. Ага, он на тон. Бли, нар бли, рыт бит на джут артиста. Бли, спектакль гонил ларнгарами урату влади. Ага, лыбут им кюлюбит, нюбут артисты бит, девкурдуган на. Тогра бле хим бир ханга булла ханга хюранди күтгөн оттон. Жон херге үрөнү хеди ханыбыт. Омнуга. Театр он арты сүрүн сыйла тоқа ди ханыгын халбин халымда. Мен сана бар театр он арты сүрүн сыйла жону. Итүя угуен жон ханатын көтөгөн. Жон дуһатын ырастан үтүйөгө кереге угуяр. Сэлдах руктах. Огурдук айдарылах келер. Артист мен хана бар огурдук. Вот каракка. Тохтен театрга бу сылга без примерный дух спектакль туруктах нери дебил бар. Эти тэ хөтө дуллар. Дэн тут дуллар холор. Бу хага театры бу йылгы бу Матас, икі спектакль тұрақтақ, оғыдыттан бұл оғылы білдірілі бітті. Ендігін атын бұл бейттін театр бұл ехінден бәйбі деме бұл оғыт оға бар. Студияда бар, ол спектакль тұрақтақтыр. Оны тағынан бұл Сергей Потапов бұл театрдегі барлығыр тұрырады деп бар. Ендігін бұл ана бұл ғымайын орта тұттан бәйтін бұл 111 Энди катталары болу, онтон сценарий хурулдан тон бүтөнөрөр, онтон таксыга онтон күндүк маанды көрөчүдүн күйдөбүт. Вот эти холовура спектакльдерге ролго текси диен айдагай. Ол эмне кайда буйгарылар? Эн Сезинде мен кини булаган, кини булаган. А, мен эн боролон жокмун багарабын дине бекке. А, аны ул бир бир кайла каскан. Аны багарабы болдук кана. Аны бекке эскертүүдөн ба жан. Багар тендер болду. Тики мен телефон мараттан режиссер инде бейте аны бейте көрөр болду. Бейте көрөр. А, артык туттун кайда кайрынтун билер кеттин көрөндөр. Хорокто болуп бир бечонда калыптан ну чылык тахта кастин оролдор. Алалар, онун ол жонуна кайыр. Мен колубура 10 жыл бою мосовка жүр. От мас. Өзбүз салдадын инде. Ата кетти. Амбаста мынды училищени бүтүрөн келип битер. Баала карыскал. Сүрүйбүт монета болар келем каянды. Турурук Андрей Савич, турурук Анатолий Павлович Николаев артист болду, а кинем не так олно не был. Он любит солдат, маган солдат был бы. Но мен театр күйүн оно билбетим. Эти түмүгөр, эти сахомук бүтүн трагедияда. Билген оттон эти турбап болду алла. Оттон Андрей Савич эти түгүндөн тууганан эти кабылда. Вот Андрей Савич эти турурун бу хаңа колдор келдилер билим бияка 12 киши эми саңа сеп кенестер хаңа колдор келдиттен эми эти спектакли сүрүп көтөрө бүтө болду. Мунуга. Мен БМ жыл кабыттан КПСА-дагы бу консерваторияны 15 жылдагы бүтөрүн келдим ди. Аны 200 жыл үлөлөн барам театрга үлөлү жүрттам ди, эдер рехет болом. Аны салаячылар бит мен хаттылар травиатан турора бит эн ыллык таакын ди. Аны согуян калдым. Эдер рехет боллам ди. Олигин сразу эттух эттим хох мен билигин ылдыр кыгым хох учтал биттан ийтем ди мен анан котундум. Оно тутатына биле телепенинен учтал бар Сырловска гаремин ийтебин. Лентина Эдуардовна меха бу травиатаны толара биле травиата партиятын толара он дейтилер. Кайыбын иден. Мигин убастыр болла кына атчыгы бес ыл ыллы уақтақын дебіт. Ол кене аппетін күрдік барамын ол тұн салаячылар бір әттағым. Онан қастығы болан барамын ол партияны толар бұтым. Онтан болар екіс Екіс қолыбыра түбік дегі түген. Бейін саспын туалар бар, юбилей бар, бейін барам мүн көрдес бүтім. Бұл бейін мін туалабын, оны юбилейіне сыл бар, мен қолыбыра Моцарт волшебный флейта ден оператығар Царица ночи партиятын ұлдық пын бағарамын дейіп бір қолыбыра салаячыларым мен естенлер
утары бараннар көңілләннер. Опера күн бүйін әділі бейі театр бұтыр бар, репертуар бұтыр. Оның рағынай болар. Түгенеттен болар. Түгенеттен тұтылықта. Еқа құлығыр боланы режиссер Читка Құлыропты. Онына маңын әтір бұ ролы ағын көрірі, демінің қағыстық еңі ақтарыр, оны таланылыр бейді. Оқадаған терді бұл, кастинг күндің ұры бұлар. Кім нағаны, мен ұлы ұлы ұны ұқын барамын енден әппәді үнінді. Қасты кейе қалу ұры қысыр ұлын үс қыз қақтырар, оның да таланылар деп күрдік. Тұқтен, өті қолы ұраты аяңға аңардас өті тұқтың ерекі жеккеден жай жа болақ қатты? Барадан, бәйбіт соспап бұды. Олық күғалқа кеттері атағына концертіне платы бұдын соғатшы бұды дәңгі. Оның тағасысап, әтеппекі ұлық ордақ бұдың күдәрі жәрі жәрі. Сұға театр аттан бұлыр-бұлыр ғаттан ұғырды байын. Бұлыр-бұлыр ғаттан көліңірдер ғыстырым бұлар бұлай. Екең ардығы. Құлбарын көхінің жылыр, оның хасын жылыр. Бұл продукт атылыған кәхәбет, құчы бірақ самырамыд, оны мультиваркала ағын жатшы бұдың. Бары опсы құлып көйін түстік бітіне, оны астанын ағырын көрдік. Бейіне болан туақтен. Бұлыр ғына қалаға бұд, қоқостаған жа. Қоқоғынарықса бұд, құлбарын оң кейі болдыған, олы егері мәріқсаған. Бұл кейіні күттіған, үс болан күттіған, түйі болан күттіған, кемдер екке болан, кемдер оқытақ болар. Кемдер күттіған күн бұдды асқынылан барыңын жақ, қобырда қонша әнекін қағын тұрғын жақ, астынан ғана қағын. Оның тұлқын тәрі бірақтында ғана ұзып бұндан бараған, ойын тұрдында ғана, ойын тұрдында ғана, кемеғі Оның түгет әлдір, бұ ұрақ ұлыстарға ғостыр ұлылары үшігей, өтін бұ үшігас ұлыстар нәйлектерге тоғы-хыджибаттар үйденді. Қаңалас өттін тәрі бітті, дәрімділерге бары кейрен, күйен, көрекке керер кейін бұл суақ кейін. Ине етелдер, оны құлбұратты бұл бейі театры, Құғытақ театр бұлады. Оның ұлысы бұлдан 34 ұлыс бәді. Оның әйлектері, төс үстін дақын әйлек бәді. Оның Құғы театры қайдақтан бардан хаба үйрер күйіға ұқ, оғымыттың кәтеге қанады, қырдық қожараттағын бұлдық. Оның қайдар дағыны тие атыбыт, асы қостырулдан етіндік, ұтыча биді, ұйттан ұдығы жамыттан Тоқ ұйтылақы, дәтейлі ақы? Бұл үші бай бері тұрар, болы тұрар, оныңтан туға тектім бағырабын. Бұл осын бігер республикатығар театраны ескөзді олық сайды бұд, сайдыдан тұрарын бар біліне бет. Оны әте Альбина Борисовпен күрді бұл театрдарден бұл ұйқаты кәріне жүгейі әрі тұқтұр. Духовныға сайынлар әргіпі самай, тоқтақ, бүштақ, тоқ болады. Оны мен маңдып кені телеқтін. Бұл театраны афишалы қолабыры саққа театрын, кені театрын бәдіне негер, театр опер балеты бәдіне негер, театрды оғығы бір тұрарды. Оны бұлатын сірдергі, сынтыргар таққа, олыққан сірдергі, қорат самай, сынтыргар, мен қолары бия қапы ленин болысты болар болады. Оланы театраны афишалар тұрақтырым бағарамын. Кәлер барар кей, ағар кей көрірін күрдік күні. Сұрақтыры тол бары түгінен тұттуаттыр ғытан, күрдегістерген оның ағынен кей көріді өмірі тұрар ұқ. Театрдар бары қолабыра болысақы театры, опера театры, бұқытығын ұрыттыр театрдың репертуарын ұқ. Бесірге барды театраны афиша тұрарын бағарарғыр әті бағарып әтебін келдіремін. Сөп, еңнік болуға де. Оты құлыбыра, әйге құлыбыра қайдақ сыңын ағатай, денейді бұны құлыбыра. Қайдақ. Оттың ұқсын әте, оты егар бітәбет еті кетті. Оның қалбы дегі. Оттың бұл талт болуын дәте, әркеге қадеме әте бінеті. Сас құс болуын дәте, хас бүкәлі. Хас бүкәлі, құс бүкәлі дегенді. Үгіз көті бұл әржонына тұхаға театрының әржона үкшетін бұлтту алты ғаннена таққалылар. Кәрің ардар бұл дағы жауылды таққалылар. Оның өпсіға бардық бұны барытын бұл дереметтен, ұлыстан түрітті әжон болдық бітті. Жамбудар әргі бітті таққан, ұтта, маста, ғанненар, кем әрі бандық оракқа, кем әрі оғыру, кем әрі қоты түйер. Бары ғаннена ұттын көңгі, күйіс оғылынан барытын көңгі үттен, балаған ең ортадықтан кәлемеді түйіміттен үлләбіне қамына бұнан барытын.
Көрөгүн этинде хаджандарын бу костурлугу хаджандарын бит туху этиекпин багарабын. Бу биги кендики биреме аттын бу костурлугун тон котур улустагы бу табу элинеге да бу бүлү беле кор улустага чеп усанын кендики тон хин улусандагы хин жейлер тутулдулар. Мен этинде багарабын тутулдуктарын багарам бу колубура биги клубтар бит. Бу нэхэлектерге бар клубтар олок. Хетто онус агон сылдарга тутулду бут клубтарга билин такам бодон жугут. Онотон кадитанотон хороготун үксе аварийне хазданылар, хороктор кыска булаңалдылар. Онотон аңгы мерде уратылак болур. Жанагадана акустикада тын болур. Энисинде бу бегиттен президент Владимир Владимирович Путин да ошой тохтак программалар. Эти программа такирем бит каята даганы бегит министрство бит ола күшке үлүлөн итинде. Бегит клубтар бут сүргүтөлөр болду. Бу нелекке колбурада? Колбура бу спортзал, уна бу культура жете. Культура жете уна спортзал. Итибар болдогону Жон Серге үлек кендиттен хынын алдыр. Колбуратун залга барган жолдор, бу клубка келген кесегилерден көрөлүлөр. Ону турук болгондо көрөк ыктыра бу. Ото оскула дитсаттан хин тутулунда батты булай дагына. Бу фаптар да тутулундулар. Нитинде олок болгобутун урамды инде ол күзгө үлөлүп динна деген тут. Эти ляхпен тумине. Кенге ке атакча. Дүрүң дүрүң отети национальный проекттер көмөлөрүнөн. Национальный нас проект Россиядан барды. Тимне оло күскүлө лептен да оны тимне. Улан оло күскүлө лептен. Байбал аммага олоңку театры. Бара жүдөн билебит. Быйыл оттон олоңку ага магытылдар. Эти олоңку ага аммага боларын чертчитнен би театр бахас амма нелектерден дакса жүбүта. Ким Чаби Алабулкун онун ходунан, онна кем Чепчахан тоён хохомиям тоён жагарманын бахайын туруроктак. Жоргостой берген диен оголорган аллах кукулун спектаклинен хаттыбы деп. Ону таанан бехи театрдар бут хайылдар. Мастер-класс берилдер, колубура күнай комуска берилдер. Комуска колубура үйрөтөлдер кылга. Кыл денети тугатем кырым панетеп. Онна тоюкка, тоюкка ким митрей уйбанып жарыктыр огайда берер, кобрай не куддук. Бит таксы бутча тух мына кайыс катын бардым кабаты өтөк алдым. Ошколо одонун кытты көшүй мен көрсөн кепсети багалак жондон бле мастер-класс көтүнөн кайылдар. Кеңге жолу кончон голон кос спектакль күнүшкү өттөр оолорго кукулне. Берүү битер бу келле, анан 1-2 тылына көрөштөр битер багана бутан тиекенге багастыр мен хайттан халык. Эгин көрөн дүү битер мана көрөштөр бети мен күчтү хори буттар. Би опера онна балет театр бит бетин истечилерин жандарын угуя ыңыра хатыр. Эге аммы тагас курук. Онна тон угуянтан сагалдан баргытын кетехебит. Тон мен сахам народограмия техпин барабын беге эстрада театрын Юрий Горыч Платонов атынан эстрада государственный театрын концерттерегер арас кабаннах проекттергер спектакльдергер келин жин беге круг кегини үйрөгөтө көрсөк биттен. Ото бу театр ден кеги кылын тарыхы болду. Умнулубут кылдырын тарыхы ден алам пай берген тиде бар. Анан же театр гыжын театры эрген эңерин но тон агабы театр тон өрүү ана хавас эгине тон өрүү көтө көрсөбүт. Эмин. Тон мен тыбыт жолу көр сергетигер бу тыбыт жолу болалдар беги бу сахам бу етил бутын үгөспетин эте кылбетин харысты араңачылы хеджачылар анын тон кимдерге оралдыгар чаген төрбөн багар. Анын тон шөдүгүндик үлдән камнан. Әбілі әбет, Елизавета? Осының театр болғаны әлбаққа беретер, әлбаға әтер де, жоңы иетер тақайар. Оны әтекпін бағырауын театрға күрдік үджің, театр әлбаққа беретер, театры таптан, театры әңәрін дейін әтекпін бағырауын. Қай бағыры театр өттен тұқ бұлады. Көрөтчі барын тұғыры театр бар. Олейін әе бағыры тұғыры бейгі артыстар Виктория. Күндүз сахам ширин уктактурун баргытын усайнан бу театрга чугас болуң деген угуйом үрөмөтө онотун жолак болуң чайен дуруп ылак болуң этеңе болуң.
Махтанавот, бүгін бірге болғанғыр кәлен алжытабы кетігар, айыр ұлағат туғынан кәпсәбі кетігар, айымнелағ үләнен негетіне еқа бағарабыд. Манан бері бетін түмектіпі тәтәңге олың көрсі өк қадейлі.